Tribunál Primeira Instánsia Baucau segunda ne'e fó sai desizaun akordaun pena multa ba arguidu sidadaun Indonézia hamutuk na'in 32 relasiona ho kazu peska ilegál iha territóriu Timor-Leste. Liuhusi leitura akordaun, tribunál konsidera arguidu sira hala'o duni atividade peska ilegál iha tasi Timor-Leste, área Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Tuir deklarasaun ne'ebé konfesa husi arguidu na'in rua, no sasin husi instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Unidade Polísia Marítima, inklui evidénsia sira hanesan vídeo, fotografia no ikan ne'ebé sei namkari iha ró laran, ho totál tonelada 10 resin. Nune'e, tribunál entende katak arguidu sira ho intensaun hakarak hala'o atividade ekonomia iha territóriu Timor-Leste, bazeia ba artigu 219 kona-ba peska ilegál, nune'e deside pena multa hodi tetu kondisaun ekonomia, no tuir artigu 75, númeru 2, husi Kódigu Penál iha parte 2, hanesan kapitaun ró ho valór kada loron dolar 5, husi totál loron 100, nune'e hamutuk dolar 500. Enkuantu ba membru ró hamutuk na'in 31, tribunál deside kada pesoál multa kada loron dolar 2, husi totál loron 100, ho valór kada ema hamutuk dolar 200, ne'ebé bainhira la kumpre sei iha pena alternativa, hanesan prizaun durante loron 66, bazeia ba Kódigu Prosesu Penál artigu 66. Aleinde ne'e, relasiona ho objetivu apreendidu hanesan ikan ho totál tonelada 10, ne'ebé fa'an ona ho valór orsamentu hamutuk rihun 8 resin, sai nu'udar prejuízu ka a favór ba Estadu, bazeia ba KPP artigu 102, enkuantu tribunál deside devolve fali ró KM Rejeki Mulia, tanba konsideradu nu'udar terseira parte, ne'ebé la iha indísiu envolve iha kazu referida, no tanba dokumentu hotu sei válidu no legál, maibé presiza foti iha loron 60 nia laran.